Hello guys, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl I PopT, a heddi mae gen I fideo bach wahanol I chi. Nawr, fel chi'n gwybod, mae'r Hydref wedi cyrraedd a mae'r gaeaf ar y ffordd. Mae hwnna yn ddod â lot o newidiadau ni o ddydd I ddydd, rai rili da a cyffroes, ond hefyd pethau sy'n gallu cael effaith ar ein iechyd a'n iechyd meddwl. Fi'n siarad am y ffaith bod yn glib iawn adeg yma'r flwyddyn, mae fe'n oer, mae fe'n dywyll am cyfnodau hir o'r ddiwrnod. Felly, be o'n i'n meddwl wneud yn y fideo yma heddi yw roi chi cwpwl o hacks Wellbeing, cwpwl o tips I cadw chi yn iach yn ystod y cyfnod yma. Pethau rili bach a rili syml chi'n gallu wneud yn hawdd iawn sydd yn mynd I cael effaith mawr ar sut chi'n teimlo. Os chi'n meddwl fydd hwn yn ddefnyddiol I chi, plis stiwciwch rownd I gwylio gweddill y fideo ac fel pob fideo arall, cofiwch I Tanysgrifia I PopT, roi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notifications. Ding dong! A paid â phoeni, ni dal am cael bach o hwyl. Oce? Oce te, tip rif un sydd gyda fi yw mynd ti allan yn ystod y gole'r dydd. Mae hwn yn gallu bod yn anodd yn ystod y cyfnod yma'r flwyddyn achos fel fi'n gweud mae fe'n glib ac dwi ddim yn golau am cyfnodau hir y diwrnod rili ydw e. Mae'n mynd yn dywyll yn gynnar. Ond ie, amseroedd fel amser cino, amser egwyl ac ar diwedd y dydd pan chi'n dod nôl o'r ysgol, wneud yn siŵr ni'n mynd tu fas I cael awyr agored. Enwedig os mae'r haul yn dod allan, newch y fwyaf ohono fe, boys, achos dwi ddim yn digwydd yn aml. Os chi ddim yn gallu mynd allan a mynd y reswm, y tywydd neu be bynnag, newch yn siŵr eich bod chi'n eistedd wrth ymyl y ffenest am cyfnod bach I cael bach o'r ole dydd ar eich wyneb. Oce, tip rif 2 fi yn syml iawn yw just I symud. Mae hyn yn cyd-fynd gyda'r pwynt diwetha o fynd tu fas. Mae fe'n lot well os ti'n mynd allan I symud. Ys ddim rhaid I chi mynd am 10k marathon run. Alright? Mynd am walk, os mae'n glawio, symud yn y tŷ hefyd. Mae hwn wastad yn clirio pen fi, just wneud rhyw fath o ymarfer corff. Hyd yn oed os fe just yn sefyll lan o'r cader pan fi'n wneud gwaith a cerdded o gwmpas y tŷ a just symud o gwmpas tipyn bach I ni cael bach o stretch. So ni, rif 2, symud. Move it, mister! Oce, tip rif 3 fi yw cerddoriaeth, a fi'n meddwl hyn mewn unrhyw fath. Mae cerddoriaeth I fi jyst yn neud I popeth teimlo'n well. Caru gwrando ar cerddoriaeth pan fi'n gweithio, neu hyd yn oed pan fi'n neud tasgau bach fel roi'r dillad I ffwrdd am fy stafell gwely, mae hwnna jyst yn neud yr holl peth yn fwy fun, really. Canu i'r cerddoriaeth hefyd, just beltwch tiwn allan, boys. Byddwch Tina Turner, byddwch Tom Jones yn Wembley Stadium yn eich stafell gwely. Ewch amdani. Dawnsio hefyd, sneb yn gwylio. Just cael rhyw bwgi fach. Dance like no one's looking, baby. Hei, fi ddim yn gallu dawnsio, ond hei, mae'n neud I fi teimlo'n dda. Ac yn olaf, wrth gwrs, os chi'n gallu chwarae offeryn, pigwch ei lan a chwarae fe. Mae hwnna'n neud I fi teimlo'n lot gwell a ti'n gallu ffocysu ar un tasg ac anghofio am popeth arall sy'n mynd ymlaen. Tip rif 4, newch yn siŵr eich bod chi'n gweld pobl. Mae hwn yn ffordd dda I wneud I chi teimlo'n llai unig ac yn wneud I chi teimlo'n well yn gyfan gwbl. So ni'n awgrymu actually mynd I weld pobl. Ewch drai tai i'ch gilydd, neu be fi'n licio wneud I fynd am coffee date fach gyda fy ffrindiau a fel chi'n gweld fan hyn, ges I flat white a yna donuts arbennig na hefyd. Mwah! Delicious. Tip rif 5. Tip I gael chi'n teimlo mwy put together yn y bore. Wrth gwrs pan chi'n codi, wneud eich gwely. Mae hwnna'n syml iawn, ond mae hwnna'n neud I chi teimlo'n lot gwell ac mae popeth yn daclus ac yn drefnus sy'n neud i'ch meddwl bod yn daclus ac yn drefnus hefyd, yn fy marn I. Ond just cyn I chi mynd i'r gwely, newch yn siŵr I gosod allan popeth chi angen yn y bore. Gosod allan eich dillad ysgol, eich bag ysgol, newch yn siŵr bod hwnna wedi wneud, a wedyn yn y bore, chi codi, a popeth yna, ac off â chi. Tip rif 6 yw beco. Pobi eich hoff treats. Nes I wneud hyn cwpl o dyddiau yn ôl, a ti'n be, mae fe mor satisfying I pobi rhywbeth o scratch, yn neud eich hun, roi'r amser mewn iddo fe, roi bach o cerddoriaeth mlaen hefyd tra ti'n neud e, ac yna rannu nhw gyda dy ffrindiau a'ch teulu. Oce, gadewch I ni trio fe. O, mae hwnna'n stunning. Love it. Fi off I gwylio ffilm.
A'r tip rif olaf, fel nes i newydd gweud ar y fideo fyna, ewch i gwylio ffilm a cwtio lan yn y nos. Romantasise y nosweithiau. Neud eich amgylchedd yn fwy cozy. Ro'r fairy lights arno. Ro canwyll mlaen. Ewch i wneud hot chocolate, cael loads o blancedi ar y soffa, a nillai gwylio eich hoff ffilmau, neu just chillo mas gyda llyfr. Nes i gwylio Harry Potter gyda hot chocolate. Oedd e'n lyflu. Ac wrth gwrs cofiwch cyn i fi gorffen y fideo yma, dwi ddim yn doctor, dwi ddim yn professional, mae hwn jyst yn tips be fi'n licio wneud a be fi'n meddwl fydd yn help i chi os chi yn stryglo. Ond os chi yn stryglo gyda rhywbeth, please gofyn i mental health professional neu siarad gyda adoliant. Right, a dyna ni. Cofiwch i Tanysgrifio i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notifications. Na wel chi gyd yn y fideo nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, chi gyd yn ffantastig, you're doing great. Wel chi tro nesaf boys. Ta-da!